Чӑваш Ен шкулӗнче цифра урокӗ иртет. Вӗрентӳ акцийӗ пуриншӗн те уҫӑ. Унта шкул ачисем кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнма пултарать. Кӑҫал вӑл иккӗмӗш хут иртет ӗнтӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи пуҫару ачасен цифра пӳлӗхне ӳстермелле. Ку ахаль информатика урокӗ кӑна мар. Унтан чылай анлӑрах. Цифра урокӗнче курни, илтни, пӗлнине малашнехи пурнӑҫра усӑ курма хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗрентӳ проектӗнче пурӗ 5 урок пулать. Вӗсенче тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хӑйсене тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулинчи 40-мӗш шкулта вӗренекенсем акцие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи урокра вӗсем ятарлӑ пулӑшакансемпе паллашрӗҫ. Вӗсен никӗсӗнче искусствӑлла ӑс-хакӑл. Каласа хӑварасшӑн, ку технологипе ӑслӑ ҫуртсем тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Ачасемшӗн вӑл ҫав тери усӑллӑ. Асӑннӑ пулӑшуҫӑсем компьютерпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ӗҫе пурнӑҫлама, ыйтусем ҫинче хурав пама пулӑшаҫҫӗ. Цифра урокӗсем урлӑ вӗренекенсем IT-технологисемпе ҫыхӑннӑ профессисемпе паллашаҫҫӗ. Шкул ачисен компьютер программисемпе усӑ курса хӑйсен ӑс-хакӑлне вӑйӑ урлӑ туптама май пур. Вуннӑмӗш класра вӗренекен Алексей Магазиев шкул пӗтерсен программиста вӗренме каяс шухӑшлине пӗлтерет. Ҫак урокра эпӗ пӗлтӗм, мӗнле ӗҫлет искусственный интеллект, мӗн тума вӑл хальхи вӑхӑтра кирлӗ, хӑҫан вӑл никӗсленӗ, кам ӑна никӗсленӗ. Цифра урокӗсем ҫу уйӑхӗччен пырӗҫ. Акцине хутшӑнакансем программӑна пӗтӗмпех алла илсен ятарлӑ сертификат илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Павел Ритков.